Saludi e beni agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus oi in dì bintotu de su mesi de Donniasantu ita acuntessiri. Istrobus de su tempus mallu, su bentus s'assegliat, s'acua acabat de calai, su xelu scampiat e bessint a pillu is isconcius de su tempus mallu e totu su ludu lassau de s'acua. S'istrada statale centubintises oru a Gonnesa torrat unu lurdaxu ogna borta chi proit. Sa funguralla at ingiriau s'oru de sa rotonda e s'intrada de sa bidda aundi s'àndala furriat a Lutzina. Sa nexi est prus che totu de s'àcua ma finas de is coretas intipiadas de fustigalla chi ponint barrancu a su curri de s'àcua. Est un'istrobu finas arriscosu po is automobilistas chi intrant o bessint de sa bidda. Sa farta est stètia signalada prus e prus bortas. Lota a su trastìgiu de drogas, s'inchista Ichnos dae su duus milla e dixaseti ghiada de is carabinieris de sa cumpangia de Carbònia at betiu a s'arrestu de catru frunidoris de su mercau sardu de is drogas grais ariseu a mengianu. Unu, su de cincus, est arrinèsciu a si fuiri in disterru. Funt òminis alliongiaus a sa martinica de sa Camorra, 'Ndrangheta e assòcius criminalis de s'Albania. S'annu passau custa inchista matessi at inserrau in presoni cuindixi personis pro cuindixi chilus de cocaina, unu de eroina e dinari crobau de su negòtziu. Ma is circas de is carabinieris de Carbònia, ghiadas dae sa cumandante Lucia Dilio, ant betiu a sa tentura de un'arsenale piticu me in su sartu oru a Castiadas, puru una mitràglia, fusilis, una bomba a manu, minas antiuomo e atras buetas. Zona econòmica speciali de sa Sardigna at a èssiri de aberus capassu giai de ocannu. Dd'ant presentada ariseu su governatori Pigliaru impari cun s'assessori a sa programmatzioni Raffaele Paci e su presidenti de s'autoridadi portuali Massimo Deiana. Simplificatzionis amministrativas e profetus fiscalis pro duus milla setixentusitanta de ètarus de àreas portualis chi ant a torrai profetu a siendas mera. Cussa de sa Sardigna at èssiri una zona arretza chi at a trasinai paris totu e ses is portus de sa Sardigna, in prus a is àreas a in giru, e chi at a acapiai a su sistema de s'arretza de sa zona franca doganali incarrerendi. Su guvernu de sa ZES at èssiri ghiau dae unu comitau de indiritzu cun a cabu su presidenti de s'autoridadi portuali. A nai de Pigliaru, is ZES, zonas econòmicas ispecialis, funt un'aina de marketing alliongiadas istrintas cun s'economia de su mari e su crescimentu de s'export. Coja in comunu un'istòria de integratzioni o axeddamentu totu carboniesa. Daniela Kamenovic e Marco Nikolic, duas piciocus de sa comunidadi rom de sa citadi, si cojant e ddu faint a che su comunu cun ritu civili. Un'acinnu chi balit po esèmpiu, aici dda ponit Marco, su pobiddu nou chi narat S'àndala de su bìviri in paris intre comunidadi rom e comunidadi chi òspitat est possìbili e is duas ddu creint de aberus. Tenint giai duas fillus chi andant a iscola a manera regulari. A in antis de s'uficiali de statu civili ddoi fiant finas is testimonis e is delegaus de s'Assòciu Sardu contras a is emarginatzionis, abbandamentus, Su cabudruma de is Cincu Isteddus de Carbònia Manolo Cossu e su cunsilleri comunali de su PD Federico Fantinel po rapresentai is istitutzionis ma finas po acumpangiai is amigus coiendusì. Eventus a in giru, sàbudu primu de su mesi de Idas, dae is nois e mesu finas a sa una che su Centru Culturali Casa del Cinema in Igrèsias, Ddoi at èssiri un'atòbiu po arrexonai a pitzus de su progetu Erasmus Plus. Est un'eventu aparixau de su Liceu Baudi di Vesme traballendi paris cun atrus liceus de Europa, su Sportellu Informa Giovani e s'Arci de Igrèsias. S'atòbiu est finas s'ocasioni pro ammustrai is traballus cumprius de is piciocus me in sa faina Inclusive Schools for an Inclusive Society. Gràtzias po scioberai Noas, su gazetinu sardu in sardu. Si teneis prexeri si torraus a agatai sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.